tugende ndibaza cenda guherekeza ari bindi no gutaha je n'ibiki ndabona uruhaye wewe uviye ukiri none ushaka iki Izo nibikiwe. Nibinyene ubona? Nibikiwe. Usigaye winjiza umukobwa amajambo nibiki wewe? Nibiki wewe? None basi wewe wipfuziye. Nibiki wewe? Ariko nani ndefise wa mukobwa. Reka no kumviriza. Mwana nka wewe. Reka no kumviriza. Yo icyo azurabaza. Kandi uzuciye wewe winde wabuze indero. Ani wacishura. Umukobwa uzobibona he. Mama kini nacho. Uyimubonye namuzohura mibarabara umubaye uravyumva ntinye tugende shaka tugiye mani bindi bikimu Sitavyumva asikatsana umukobwa mu nzu mucu batanje njyamako bana nukuri haragaze ko ntabara nshaka kuvyumva nukuri mucumba Uyaro ego sa no musi ndiko nkorera muhira sinza kuduga hiyo kwe Haruto ndiko ndatunganiriza muhira nataranye kugira ntunganirize muhira baza gusanga muhira sawa Hewe nawe namugato kumadutwe aha bugira ibintu birankomera ewe ahubwo rero mbari twamye duvuga turatera inkuru turibagiye kugira kubaza hewe yarangiriye ibyo bintu byo mugabo jo tugende muhira iwacu urumva none grand frère petit frère position niho bari tugende ngene mugamba ngo twicaye nashimye imana ati mama ngira ngo aza kuvaho basi bamukurugutuye urya twicare arabatuka arababwira yuko atarakintu na kimwe cabo yonwa baramuzimana aranka kubinwa adutaragenda arivumbura ngire ngo ndacamvuga ati mugabo sinoja mumangahanye ko navuga ati niba mpanura vraiment kamende muri ya gosenga imana ndazi bizokunda afera ati gumaha ntushaka kuja kugorerwa hariya ndavuga ati sinshaka guma ngaho ko n'abavyeyi bacu barashwana muguma bubatse kangenda zohigura hewa shike muhira ayo yamburiye nyamba yaje nyoye ibiki buho narumi waje umusazi n'umushatsi ushinze umeze uku nka i ufata uborero agira nte muri toilette shaje komeze gusenga mugabo ntabwo bamfise ubuhe ubu ndashikamye ntabwo bari jemere biranezereye turakunezere narusha koko c'est vrai oya bazi iyo urugamba rugiye iyo haje nyene rukomeye urugamba nyene ubona yuko ibintu byanse ariko anota kanyuma
niho wari ugiye kurangira cyo tubona bwite biranezereye abona ntukangwe no kubona umengo nyine wowe rero byarenze yasaze gose ahubwo shima Imana kuko bigira birangira sinakubariye wewe guma ku mavi gusa gusa unkundire uzogume kumanura naguhaye usenge uzobiraba ntukangwe no kubona umengo biriko biraba nabi uyaye wewe tekana ntugume gusa usenga muri silence yawe wivugira make umwihweza gusa wihorera ariko usenge uzoraba ntugira ubwo byose bigiye guhera reka nihangane wafise n'izindi ngeso hewe ntari ndamuzika kujya mutawe inzoga kuzana abagore abakobwa ubu no mu bakobwa ukunda abandi bakobwa tugenda n'abandi bakobwa ewe reka tugende ibyo tubyihoze gusa uretse ndakubwire kuri ico c'abakobwa ndazi ko abagore bubu bameze ukuntu iyo umugabo wabo atanguye kuja mu bandi bakobwa kenshi baca bagwana mu buryo bw'umubiri bakagomba kuja gushwanira abakobwa kana bagendana n'abagabo babo ariko ikintu kimwe no guhanura kuri ico ntuzubikora uko kugira nyine nakubwiye gusenga ukomeze gusenga Mana nzokwihangana nzogerageza ukomeze gusenga byose bizogenda neza nta kinanira Imana karibu waruguru wewe. Ewa. Mutama. Ewa. Asha nindakweleza hano hano. Mahoro. Nakubwiye ko nuko ba munsi y'ibyenzo gusanga. Shawe ndakwemera no. Asha wowe mutama wanjye. Mahoro usimeho. Asha ndashimye. Ntama nyine tutayaga byishimye ndakutumana kakibabasha. Sha matsimisi nabi nuko mpagafana nta kibazo. Fana. Yego nta kibazo kabisa. Nawe kumenyereye. Oh yamagafana yo nibakanyarutsa hako gakanye. Gakanye? Gakanye ni sawa. Kandakurabire. Yego. Yego kabisa. Warateye imbere mu gihe gito Imana irishura kabisa. Uke muzee. Yego. Asha sawa kabisa. Asha. Nanda karose gakanye ndo basha. Nawe ufise na stoke kweli. Inge ndaba bafungura canke Yasha. uri umusore. Yarukana nta kibazo canke ndakukuruze n'amenyo rega burya. Asha. Wenda kwenda no kuri kw'Imana. Kadigire nta kibazo. Yego. Mbebagira nkuko. Yena tonzi. Ndazoguruza. Ndatwoguruza amenyo bana. Razi yuko gutera imbere ari ikintu gito cyane. Burya Imana wiza guha ntibiruka. Nukuri kw'Imana. Yego tsinyira umugore wawe yagufata nabi yakujya umutima. Ubu nukuri nakubwiye. Kuzanga hagatora no. Bakira kuki. Ashe uje nabishiye. Murugo rumeze gute? Murugo. Aha. Ahanzanywe n'amakuru aya. Ikuru rimwe ryonyine gusa. Ni giza ho. Razi cheka tachino guhisha. Ikintu kinzanye nga reka mande somera rimwe kwanza. Ufise inkuru nziza wewe. Asha gutembe neza. Usanye urabona ko ibintu ari sawa. Ashimiro ni sawa. Muzuri. Mana yaraheza ngiye. Hayi maresi miyo. Ikintu kinzanye nga. Ntore ibiganza byanje. Byarabikoze ba. Aha. Ibara. Ibi biganza byanje nageremera ko ibiganza byanje byakoze. Byakuze neza neza. Iyo nkuru two umugore. Navuye ku kazi. Hirya y'ejo. Mvuye ku kazi citse muhira. Inzano njyanisha. Inzano mbisahani ngo babarara. Badati habaye. Iki. Namaje ndakawukira mu cyumba. Haheze umwanya. Inzamana araje yicije bugufi. Gusahani ngiramenekanye. Yewe. Sinari mazi bisi nkigano muhera. Naramudunze. Ngiye kwa umugore. Ya, naramuhubuye da. Muta. Muta. Naramugomoye. Aho nyene riseriye. Aha. Nakubita umugore ko isahani. Naramutamye. Sahani y'amahera igihumbi n'amajana. Buke mu gitondo. Nasanze yabuze shasha. Isahani shasha wewe. Igawara umuyemo. Usiga kubita umugore kwe. Ibiganza byakuze. Byakuze. Uko se ukura amahanda. Azoji wabo.
none wewe umishese amukutira kujiwa reka shantana reka wewe simeo urabizi ujya mugore wanje jewe ngani baze nibaze kwa mukuru iki kintu atari isahani isahani namugombera amajyana isahani wewe sinabwe kinahiti aho no muhera wenda mukubite cyumugwitira isahani bene isahani sha umva ubu amenye ikibi gikoro kihasi gusa ingumu dudu akora isahani nkufisa ari gibirigiza gokocho ingumu dudu ududu sina muntu dabra dudu twanyine gusa ari waryohe dudu haza ngo ndaryohe ko naje gusa inkuru nawe zinda kugira zose dugeretse niyo inkuru none iyo inkuru aho wamfanye uwo kungwanye inkuru yo kumukubita umugore niyo nzaniye beti yangu jewe na sister rimwe rimwe duhura urumva nawe urambwiye kwe barampaniye kandi wewe uguma we ninitse kare umugenzi wanje myiza mukani we ndabona uri kurangwaye yaba jewe umviriza ndakubwitwa umviriza mutama jewe sinzogushyigikira turakubita umugore aho sindi ne nk'ubu bacha bagufunga bavuga ngo bagufunga none ingumu zibicye zitemba namududuye nizo mu baba nk'ubu bamukomereza ukamukura abenye yumva hari umugabo urumva abanye n'umugore wewe yaha umugore nuvyara atabyara nzomududura makaza nakubwiye byo kwa muganga murara sinjayo sishobora numani umvise inkuru ndakuzerejeje iyo sinkuru ahubwo ndiyenda guhamira ikintu nkasanga cyane nkazokumva nawe nturi umugenzi wanje nkasanga usigaye utakwemera uranyemera makawe ntumanura neza oya muko hanunze sino nkazokumva kagakobwa mwahora mubana nawe mwarasubiranye oya je narakubariye inzira iza ngahi wanyu nzoca ndayishiramo amako narakubariye umviriza nakubariye buta ujya kweri narakana ntabyo nawe shaka ese nakubwiye wani wo mpano uyu mutama aho karakanye cyane maye ntago no kuribwa mu nda rero umva rero gahunda y'indaguza rero abise yose nkuru ahubwo ntera kura zo mududure neza apura kago zo mududure rero mbwira reka horesha mise ke ukafise ibintu biri nawe nukuri ko Imana nakubwire mutama ahubwo nasanze Imana ikura cyane barafite ikintu cyose tuba twifuza dusaba iragikora shaka usaje Imana harakantu kabo yanyimye yarampaye byose yanyimye umugore avyara aho usanga utabisengera yoho fata usenge uzora kutumbuka mutaro wana cyo muzoronka n'abarenze umwe hamwe yewe usanye urabona ko ibintu bari sawa ubu uzonza ndakuzimana udashika inyota kwica atari nkahandi twashika tukicara hanze kege wabahantu habi wabahantu habi timani ndanavyibuse bwo cyamvuga ati Imana kweri yubaho ewe kitavuye kure nego vre mo pole sana ama nawe usenge n'urugo rwawe n'umwana uyu janto higa ubundi vuba ndazana wandi mukore kabisa afise n'umuntu na jefe manje ndaguhanuye tu we nta bantu madakuza n'ubwo mpanuye neza wewe sha reka ndagusezera burya nari nshengaho ndiko ndamanuka ifu gatoya kora umuntu nishuza amafaranga uvuga ati yo kukanzi ukatiteka nshikora umugenzi wanje sha nukuri ko Imana meshe ndakwemerera urakoze cyane time reka ndagusezera ngiyande reka ndagusezera mu reka ndagusezera ngira uzogaruka ko burya mugore mutima asa uvyo wambwiye nukuri nzovyubahiriza kabisa acha wenda kwemera mutama wewe nukuri uri mugabo w'injana cyane abantu sigara amahoro tuzosubira sha mutama urakoze sha sawa sawa yego Karibu. Asante sister. Oui. Kukagutse ntiwarumbuye. Iki wewe nga ushaki ubuntu wahenga Ndikubwira kera cyawe kubwira. uyu Wewe n'umugenzi ndi umukozi muri kagazi kakeho. Basi duhe karibu. Unabanza genda. Kubera iki sister? We Edi wicara ngaho. Shaka. Murafitaniye beef. Rafrenda kuba ntuzinjiremo. Aranyirukanye urabyemera. Ntuzinjiremo nazo. Node Edi. Hagati wanyu muri babiri mufitaniye ikibazo nyabaki. Edi narakubwiye ko nagukeneye kubona ngaho.
narabikubwira kare begaje twazaranye na grafe sawa rero subuka niko twazanye na grafe warazi cyane ibyo ni byawe shaye Ote ushaka ngawe wewe ikibazo yabaki grafe sorry edi sohoka urazi cyanzanye ushaka kugenda sindagushaka kugenda urandambira wowe ufite ikibazo yabaki grafe tena turi gusiga urana ubahutse hana yumviye sohoka grafe uyu muntu mugendana iyo ubuze bari uyisuma umuntu mwiza agenda ndabirera cyenda bara dukorana ama business kidiki Bimenyere ko yo cyangwa ati tuzaraye kwa sister bimenye ko ari uko bimeze boro hageze yo mpamvu nta biganiro birimo rero sohoka nta biganiro birimo cyamagambo yanyu yandambiye kandi uwo aravuga wakavuga nakubaza ibyo mupfa ukakubwira none byangenze Edi ibuka wibuke kandi wibuke wow ratwaye ngena kubona venga konda sawa ngena kubone kwe nofu wache cyane ngaho cyane nje kuraba Edi rukundo ne dasere uri se nyene rega urukundo rega rwavomeka urutse urukundo ruvomerwa n'amazi se kuvomera rero rukundo nashambuye kuvomera nigacangire gute umwayi amo tugandime kari Nishaka gukunda. Enda kurindira isaha yose. Uri kurambira ko atakaribu. Nta karibu yagutega cyane bikunda. Byo mugabo wanje ntashaka Edi. Nijya mutama gusa mugabo yinjiya. Ashaka uzumanya wari wose. Naraje wari wose ujya mutama niyo nshobora ari isaziye arakuze. Nuze uje utera intambara. Cenje wanje kuraba. Shade ndabwira ikintu kintu. Sibyo. Natwe ntakwanga. Ndakwinyenze uri n'ingo zishobora unkure mu mutwe wawe. Nene ngaho wonsigurira gute kutanya. Unkure mu bwenge bwawe. Nyanga ucisigurira gute kutanya nga. Ugomba kwenda kwikurira mu bwenge, ugomba kwenda gukura mu bwenge bwiwanje ucisigurira gute kwenda kukunkunda kutanya. Sindakwanga ariko ngomba kugukingira. Jewe ndi umugore w'umuntu. Ufise abana bangaye kuvuga ngo umugore. Usuye kumbwira ibyo. Erega umugore garangwa n'abana. Abo tugende umekariwe. Oya, zose affaire zawe z'abana. Erega Mbega ndakubaza ikintu kintu. Mvuze ngo umugore nuwo vyaro ufise abana bangaye. Edi ndakwiyamye. Uramaze kuba nawe umuntu w'umugabo yaciye imvyaro. N'umutama aravyara. Edi ndakwiyamye. Nyamba ugomba kurya tubana amahoro na wewe. Unduse kuza kumbwira amajambo gahamubira. Uravyumva? Oya, gusa ibintu vyumvikana. Vyumvikana iki ntaravye atamana mfise ivyawe kumenya. Oya inkumi nkawe vraiment uri kurya mutama. Jende umugore ufise umuntu ukunda nka jewe. Umugore arangwa n'abana. Ngushaka ndisha wewe. Ngani ugomba kuri gurashusha umuntu nakubwiye sindagushaka. Nushaka nanye ndagushaka. Nushaka ngiri. Hagiye ashobora kurikira amahera. Amahera. Wakurikira amahera kurya mutama rero. Edi. Rondera urukundo. Ntadoshaka vyiwawe. Twara. Urukundo rwawe n'amafaranga yawe twara. Hama je ndakabaho. Batugende basome karibu. Sishaka. Basika umugore abashugenda basika. Nta manya mfise. Wenda zinaho ndakubwira uri kuranya nka wewe. Ndazitegerezwa kubana wewe. amusoko uve ngaha muri ino nzu urashobora kwicara sister ivyo niwihangana ivyo ni ibintu bito oya ndumva birababaje umugore ego byaratushije ku mutima wawe ariko ndabitahura cyane gose benshi birabashikira ariko yarambwiye nabi vyaganire sister kora mugenzi wawe mubuze sindamushaka ego ndumushaka mugabo urukundo ruragoye Ndubitse. Ajibye ndimo surukunda ni komedi. Wewe ufise umutima mwiza mu wambere ndaho yagiye urabitse ndaragukunda. Rero ivyo we vyihanganire umuharire uvegede kuri affaire. Sawa mugasita mushaka. Oya. Namvire mu buzima. Ere ngo tamushaka. Icyo kimara yatubwira duharire, buharire. Uvegede yuko bimeze neza, buhuye muramukanye, urabona uciye umwiruka. None arega ngana kindaje kuronda tugomba kumusambuza. Oya twari twagendaye tu. Mbega nye tuvyihoze tuyo mutipe sha. Muhira bameze gute odo debola. Baraho tu abantu bagora cyane nibajya abakozi ba. Gakwavu arakubita Jean Paul. Gakwavu nivyo vyiye. Bakubari bari modoro ryari babasapuri bakuba babigaruka je birambabaza. Kwihangana. Ariko rero ivyo eritwo birandira kabakozi urazi baba bagorana bisiose. Deri kiduhaderi yacyari kinza yendaho wiruka rujya buhugwedi. Ahora ni icumba mu bisanzwe. Ndaho yede umvega ni buhuza mind zayo
rero je nariko ndaraba mutama rasiyo ya debire akuba akuvanga iki n'iki gira hariya ego nuko gutavyara je ndifuza ko bigarukira mu rugo umaze kugaruka mu rugo turaba ivyo ukora hanyuma bigenze neza urya muhungu yari yavuze ko mwoca mwibandira kandi urya muhungu ari romantike inde girlfriend byo kuvuga we cane n'undi muntu jewe nyene Steve aho nushaka kunsambuza urugo bisi abavyeyi basize basizemwo kugira ngo nje kubona n'umuntu ubonye mwibara tutazi niyo aje avuga urya muhungu ndamuzi n'umugenzi kandi disiri cyo ndiko ndavuga urya mutamuratsa amajambo ryari ndumvise urafuwa pasi sinabikubwiye yuko nariko ndabagafana bagaca bavuga ashobora kumpinduka nawe uwo eduvuga oya je ndiko ndaraba urya muhungu ari romantike ukuntu ari je ndiko ndamuraba girlfriend nabwo ikintu kintu ndakubaha kandi uri mukuru wanje ibyo ntibishoboka ubikure mu bwenge bwawe sinamukunda oya genda uvyigeko gushika no sanda ndacakunda mutama sivyo ndiko ndabona sister ndamutama kweli ntabuhitemo neza apana kuguma ngo niko nzuba ibintu vyazi akasura heba girlfriend niwe famille dusigaranye niwe abavyeyi badusigiye niwe mukuru urabitahura ubwo mu impanuro yo kwahukana mu rugo ari wowe muryango ufise erega ntabwo yo kuguma uvyindikira ibintu nama ndakubaza igihe twabana n'abavyeyi bacu ntibyashika papa na mama bagashwana mama yaca ateka ibintu uzaragenda mutama azohinduka ndiko ndamusengera erega icyo muhora we nuko utakizi mama bapfa ibintu vy'amafaranga ariko wewe ngo data tuvyara twamubwira kujyane kwa muganga vyaye ahubwo gico mbona urya mutama wendere jesre gato usanga yaragize yaraguhaye umuti ntavyo wamenye usange cyangwa ko idosiye ya mutama itakuremera na gatoya ntwabvu nimvira urya mutipe edi ndamuti ngyashora ndamuzi ndiko ndanabura akanura nabi ntakoshe ndagusavye ino dosiye indeke ndiko ndamusengera cenya mutama taguhaye umuti nta muti cenda kireba hasi sivyo aho kaguma gufata nabi urabona ubuye ibiro hafi bitanu byarakorotse raba igende basi utumuza muhira wicare ndaguhereza amahera uraba utuntu wiyungunganya yambi Imana yaguteguriye mutama muzokongera musubirane ikindi naco yamba mutama tago mwanya wose mutama ndamukunda ariko akagufata nabi rimwe na rimwe akagukubita ikindi kise hari nigi usanga urara hanze yamba taguhaye umuti je nzobipima kandi ndazi nzobimenya sister Chenda gukunda kandi girlfriend wawe ndazi bizogenda neza fedo nzobimenya nzobitoza bukebuke girlfriend ujya muhungu ntaguhende ndashobora kumpenda ujyana dusha ubwenge bagiye ngo babandanye kimwe gusa uravyumvira nta bindi niyumvira ko sindamushaka ntibizigera biba nkunda mutama uvyige kuvyige nta bindi fise niga ko jewe we sawa ndegiriye nta nubwo umerekeze uno munsi ndihuta nzofite ipimira ushatse kuvuga iki ko utanguye kuntera amakenga kandi ndenda bimwe bizogenda Beti yawe urabona bijya bintu byabaye cyagiye tugenda kwa sister cy'ibyarambabaje bebe gushika uno munsi simbona ikintu cyo umviriza solution ya nyuma nukugakura kajya gatamba iki tumukureho nyana fe burundu reka solution ukumukuraho kumukura gaha muri rya kaje je ndakwereka idiri cyazuzana n'abantu batera bamwica direct umukobwa wanyu agomba mumubona Tiko dara. Mwana mufise ubwenge. Tiko dara bakayaga. Amahero ubuze wewe. Yabakagenda kubapfumu yabara karotsi. Cyane bya mutabanye ni n'umupfumu. Hajya yaramuroze mane kacubigire. Bro, urazi kwica umuntu amaraso y'umuntu wewe. None wawe nawe nyene samaraso ari karagiye. Nuko yanapenge mwe. Erega sister wewe nuko tumubona. Ariko gashya kwatsamva yapfuye. None kugira ngo gwe mumubona nawe guma bica. Ngakabica umwana we wanyu. Urazi kwa munzu wewe ukomeye atakibondo ufise reka ngiye kurondana n'ibibona
ntazira mbona twomukura ntani nukumwica burundu je no kwandira abantu bo mwica ujya mutama arafise amahera yaheye kandi afise abantu benshi bizina simbona abantu bamutegera bakamucumita uvuze gute bakamucumita amagabo cyane nawe urabishobora oya je no kurangira abantu ko bikora erika kandi ndibaza ndakwizeye ibintu tuko turavugana guma hagati yacu ne sister karahwera wera nyene none mwe mumubona kana ndi nyishu we kugira ubimbwire ndazi warumaze igihe kinini uri kuravyumvira cyane hari kuri wowe warabiteguye woba wabiteguye gute wona twoca mu nzira imeze gute hafe nivyirirwe birakurusha ivyo we gusambira ko hanyemereye ndakwereka brodori byose n'amahera bikorwa n'amafaranga iminota ibiri ujyanye na n'umusi yoma uno munsi ni wowe wera bigenderero bikora ubutotsi ubwira byagenze neza ndo yari cyuko mbaye ko ndagufasha cyane ona nawe kunyemereye wewe rero gusa tukimufata gusa tuzomwica nawe ari huye d'accord byo ndavyumva ariko rero ibintu byose nibanga nyene abantu buru yiyubashe bisamuragwa murugo sene yuko ibintu bizoca bigenda ari pipi none vyogenda gute kubera urumva ngo butumwishe bakaca abantu baramugasha umuryango wose uzobaye iki rega naje banwaye mugasho naje werega naje ari byoca bihomba vyinshi urumva naho tugomba bigira muri iyo dini umenye neza ko ubitegere kandi ushishotse sister ntazigera amenya uko byagize yuko ivyo bintu ndi nyuma yacu naho bizoshika mu kabana nabishwa biwanje naho bazoba ari igihumbi cyangwa ijana ivyo bimenya gukira amate hasi ivyo bimenya gute ivyo nawe usubira muri roturu danje uzo ugera ukira amate hasi ivyo navyo yomenya ivyo sister waje ni bana twebwe nyene babiri sawa wende wiki uzosigara umbwira yuko byagenze neza cyangwa byaciye naho no mupeti n'urukundo wamukunda n'urukundo rw'amadayimoni kwe dusesa amaraso kimwe gusa kubera ujya mutama nanjye yase kurekura sister w'iwanje byose ni muvuto iyo umuntu yiriwe muhira ahura na byinshi kwe we gakwavu karame bosi zanira kandi gataburete agataburete va bosi ndaje bosi mbese ndakazanye kutari kweka kageze none we gakwavu we misi yose kwegera bosi vurwa gusa bosi ewe uzokura ryari reka bosi n'ugutwi kwari gushushe ndakese misi yose ni iduru none uzokura jena nibaza ngo niko ndakaza gusa bosi ngako nawe ndakaza ryari japorgo yagukuye umupira ubu naho agataburete yagutuma agataburete wo kukaza mu maboko cyukazana mu mutwe bosi n'imishatsi harimo ngozi nodo yabyaye wewe ashara niyaho nta muryango ubura uruhombo we umuryango wagira uruhombo urazi mamengane wendo bosi kandi we bayi nje ndagiye sa grand frère usigaye ugendana amazi nk'ababosi Nashaka kwa muganga bambwiye ngo ndoza nanywa amazi menshi. wari wagwaye Cyangwa ngo ndoza nanywa amazi menshi sinzi ingwara. ni wamusheri wawe yaguteye inyota Reka nanone ujyana n'inyota. yaguteri Cyantera urukundo nyene yumva yontera aho bisa hama rero peti yawe nta byinshi ngomba kukubwira cyangwa ari nabye kwa sister umwe mukuru Subila Shindi ko ndara ubuzima baye urabona by'icyagihe wamutana ivyo yadukoreye ngo ndi bofe mwe dusuzugura adusanze muhira reka rero jikiro nareko ndeyumvira urabona ijya modoka pere yari yasitse imwe yabe nikora hariya mu gasozi ariko ndiyumvira tumugarukane gaha mu rugo ijya modoka duce tuyigurisha none mugarukana gute nene yagiye kurongorwa none mugarukana gute reka bayeho nabi urabona kijya gihe yuko yaje afise akayo ubu yarirabuye yaracakaritse ibibazo byamubanye byinshi uri kuramura aye uravuga ati none ni sister wawe ndi twahora tubana cyangwa nduwundi nimero twamwe kwaze gutwumvira reka komi oya rero je turiko ndiko ndaraba ndavyuzi budamusabaye ushaka dukora ngomba tumukure hariya ari amaze agaruke muhira twaramusohoye agaruke cyumva bibaho birabaho ni ikintu nyene dutegezwa gufata
mu maboko nk'umuryango none batayibanje ngo barabikwemera urabona urya mutama je ryari nari nicari ku kabare ndiko ndafata agafana urazi uko nkunda kuhateramira sanga uwundi mutipe twari ko turasangira ambwira ati rurya rutama rumutanira k'ubundi mukobwa kararatuntuye ubu ntakirya iki n'iki mbega syatumura kafire hariya aye kaye tugifise ibintu niba si muca mukibusabira je ngomba iryabe ntituyigurisha hanyuma tumaze kuyigurisha duce dukuramwo amahera make tuyabike azogutegura mariage urabona ko umukwegana n'udukobwa nawe so jya wenyine narundi je urambona reka ivyo wanje bireke ivyo wanje bireke rero duce dufata amahera amwe makeya duce tumuhigira ikintu akora mugabo tumukore hariya yareke kuba hababaye iki nene ngo naho none rega ivyo umugore n'umugabo birane naho umugabo ni agaka kumutora naho shake Subila wenyene akadusana ngo asubireyo urabona sister kugira tumuhereze mu mahera ni condition ke azobanza gufata ingingo kandi ikindi naco yuko ujya mugabo kujya yatugaye kugira agaruke kumutora azobanza gutereka aya makazi yangaho tugire n'abashiga nahe tubanza kumuzana ngaha niki kandi ace yemera ko agenda he kwa muganga babapime baraba ufise ikibanza areke kukumagira handi adufatira sister dasi ereka papa na mama naho bashenge baratubona ibyo twigira ubu ugiye kubera ndisamura ko ndabafashe nabi imbere y'Imana doba ngabumviriza ndakubika ikintu kimwe icyo cyose ndakikwankiye mugabo kizire ko ni wamara kumuzana ngaha kuko ashasubira atagatamere neza zesubire numva ko agiye kumurongoza ku bandi bantu ibyo byihotse azobara amahitamo yiwe mbega ucyamutse wewe hari ngo uzosanga yisubikiye hajuru usanga birameze mbega hajya aho usanga ubwenge bwaravuye ku muntu ndabura yarwumega rindutse erega n'umuti banyandikiye grandfrère wenzura yarwa rwose ko barayandikiye okay ndumvise ivyo jeje kumbwira bitahuye kandi ubishye nabitahuye na Debora ubimubwire je Debora se bambaye umuntu muzi nta kibazo usuze kubimubwira umutegure neza ari yamubona je bwa ntazoca atangura kubyimbyira gafeje ntango hari nzo bibabwira nzo bibumvisha kandi bibahe n'isomo okay hama rero wewe niwe uri gafeje kandi akubana mukuru wanje kandi ngufashe ngaha mu rugo sishobora kuyirenga ko nka petit frère wawe je ntangorane uragenda umuzane hama iyo bene akigurisha mugabo kize sinze numve ngo wagiye kumurongoza ku bandi azoca guma yicaye ngaha muye aho ivyo byihotse yogenda kurongorwa handi kandi azoba afise akazi azoba ari karakora bona bupeti nabwo bugomba kuzabura tutsi ibitugu byose ni mu mutwe shanda barusha imyaka nkabarusha n'ubwenge bite mugabo sawa urashobora akazi wewe nyakati nyabaki gumenda guhidira kandi uyishoboye duce mu boss mu mwanya muto gira nyabaki nakoze idiri nyinshi jewe mbwira nyeneye ndakwereka umutama mutama uyu munsi nyene